Yang batang malah yang bus meter mana? Yang orang ni kita Kau mau ingin selalu kita ngumpan tak? Garis ni bisa ditambah. Media friends semua pula no hambai ruo. Sengkini cini baru Ramchandra ka ADC constituency bising khobjak cini Ramdoel ADC village bising ko khobjak cini kereng nei cini amse phai sok paijak sengkini oro cini logo tang cini baijalbari subjournal ni cini borong bonang chairman Andrew Deborma te cini white team ni RC white team ni president borong bonang Riton Deborma te cini kwai JDC ni cini borong bonang member cini borong bonang Sushil Deborma te cini orang cini joto leaders Tiprasa thani te cini Ramdoel ADC bisini cini chairman jeng tini or area of high feka cini o amsaya jeng tini o mahke Lama Swnam tomani ang tini cini o parani o amsaya ni lukurun ang kogrijak tomani thane jore visit khaipuru borok Lama sal kolma rombai o Lama no borok sai tomani khlaine musumani borok ni kaise imang tomani ngai norong ni cini joto lukuni Phan ashibad bai taklai cini MDC Phan maman bisingti o Lama nang MDC Phan bisingti borok no ri mama bai ang belekena saksak bo man bukha belekena tong thoka te chini lukorong no angasa hamai maribo borok tini palke logri tongman bagai chini bobagan ashibad bai chini bobagan naikol phangwa jeng taklai je jeng ADC Haphang hoite MDC Phan maman bisingti jeng tini ojago Swnam ka abon bagai jeng tini chini amsen joto lukun jeng bobagan khulombo bobagan paifle hambaribo te bus kang jara bachung omagen thanche klai chung bobagan logyo tongoi se amse ni je problem no chikon problem ni bising ni kotor ni problem jara tei jung tei bo solve khain bagai chung chai tok nai te omagen bus kang jara bo chung sam tangi thane sir MDC Phan bai ke almost Lama simna samjar tek MDC Phan bai taklan bisho chung Lama or rogo te kubuni jaga bo chung already chung chengna thangai tongo te omon karibo open set rok chung ri tongo bazarago ane bongsinam hatiro rika tabo bus kang jara ampra bazaro chung tini open set ja abon chung inauguration khaine omagen chung takal khlai tongo te chini yod rong bagai bo chung bus kang chung jersey rok rina bagai chung already chung process choli tongo te bus kang jara bo chung omagen kami kama amse Lama nang kuk tongmani jaga bo chung kobang sirime phone je limited Phan bisingo phano chung lukorong naikoli tongo omagen chini joto leaders bo sakthar tongo abon bagai ang chini leaders rom khoroksa ka chini or phaiman jak phane joto leaders te amchen joto leaders rom amchen joto lukongno ang hambai dio nangka pal tongmani bisinti chung asuk sal kolongma je Lama Swnam ya tongmani chung khlainani chung omoni possible ngai hambai